So Bobrisky bin wan japa out of Nigeria using a public flight. A public flight. Bobrisky, mommy of Lagos. If at all you want to japa, Bobrisky, I am so offended. Say na inside public flight na dem for come remove Bobrisky, a whole mommy of Lagos. The Odogun wey hold the key of all the gbola to gbola Odoguns in Nigeria. Public flights. Wetin happen to private jets? Yes, you heard me, private jets. Based on say this is the mommy of Lagos. The back door wey be say all the Odogun dem for Naija dey navigate, cut and removed from a public flight. When this Odogun can arrange for private jets to jejely carry Bobrisky go land down for London without stress. All this Odogun, una too do o. Anyway, back to the gist. Bobrisky was already cleared because he was jejely seated inside the flight, meaning everything went well. Until somebody come post the picture wey he come write say, "Guess who I am seated with inside the flight to London?" Na so the picture take enter internet wey be say EFCC come catch the breeze, the wind of Bobrisky about to escape. And they swung into action and swung Bobrisky out of the, I wan say private jet, out of the public flight. The next thing na Bobrisky story, Instagram story. Na we come dey see wetin happen, how dem take give am woto woto. That was how Bobrisky missed that flight. Now, according to them, Bobrisky is under investigation and is not allowed to leave the country. But normally, a situation like that, dem no dey give them their kpale make dem hold. If you don't want them to leave the country, most times dem dey hold their kpale with them. But since Bobrisky had access to his kpale, his passport, so he go put in. Na UK give am visa to japa, but Nigerians and Nigeria did not allow Bobrisky to japa, even when they think or they feel that Bobrisky is the problem of the country. Na Bobrisky cause the bad roads. Na Bobrisky cause am say dollar just dey high, dey high, dey go like blood pressure. Na Bobrisky cause am say school sector, health sector of the country is a jaga jaga. Because the rate wey Bobrisky take dey dey news, you will be convinced that Bobrisky is actually the problem of the country. Bobrisky wey be say a whole Senate house give am a whole day to come talk to or talk about or investigate Bobrisky. Dem never give a day to investigate why dollar just dey high dey go, e no gree drop. Dem never give a day and televise it for the public to see, say we are looking at how to better this country. But Senate had a day and televised it for the whole world to see that they are investigating a common Bobrisky, a man that collect performing microphone from the back door. That same man wan japa comot, make e be say Nigeria is eased of all this problem wey e dey cause. They said no. They took him out of the flight and they brought him back to come and stay in Naija. So those that feel that Bobrisky is the problem, na see say go still tey us. Problem of Nigeria go still tey, because the problem was about to japa, but you guys said no. Come and stay. We need more of your problem. So that is how Bobrisky was denied the access to japa. Dear Bobrisky, mommy of Lagos, if you ever want to make attempt to japa out of that country, please do the needful. Tell them your Odogun wey dey navigate your back door, make them make available private jets to come and take you out of the country. Better still, go and seek asylum in the UK embassy in Nigeria. Tell them for there say Nigeria and Nigerians dey after you because you dey collect woto woto performing microphone from your vonisa. That is to say, you dey collect woto woto mwegbe swegbe from your vonisa, and as such, they are after you, and you want to seek asylum, you want to japa out of Nigeria, they will do it for you. Bobrisky, go and seek asylum in the UK embassy in Lagos there or in Abuja. Go and seek. They will take you out of that country ASAP. Since they see you as the problem of the country, leave the country. Let me see if everywhere go better for that country. Anyway, guys, that's the gist. That's the news of Bobrisky. Bobrisky is always on the news. Nobody can tell me Bobrisky is not the problem of Nigeria. Because it takes the problem of Nigeria to be in the news. Or una wan tell me say una no dey bring the problem to the news? See you guys on my next gist.